Selamun aleyküm. Murat TV ra şun şima xêrî bo. En bernamed ma înşallah derheqê siyaset dinya di qal kên. Daha meyman misafir ma est. Burhanettin Hoca omo ma yid qal bikir. Burhanettin Hocam, xeyr ome. Selam aleykum, şun şima xeyr û xeyr mund. Aleyküm selam, xeyr selamet ome. Temaşakar aziz, en bername ma YouTube û Facebook piya neşir ben. Şima eşkên hem begenî ken, hem begenî ken, hem zî like boyn tira, like ken. Like o layık munen piye, ma ay eşkên biye, ma vaj like ken, ben, like biken, o abone biyen çî ma, en YouTube kanal ma, o Facebook kanal ma, wir pez Murat TV yahut Abdullah Narin şima vaj vecen. Hem like biken, hem uca di yorum binusyen, hem zî bar biken, paylaşım win tirkî. Burhanettin Hocam, şima yê sekên senîn, ez kêf hal şima pers. Selam aleykum ve rahmetullah. Wele ma hol, elhamdulillah, biyo serd bo, ma çakê xwu girot pira, ma key zimiston hîn ard teber ma hêgên pira, êr zaf biyo serd. O, Allah xêr kir. O, emser ê von zimiston zaf çetin vîyerun. O, hot bînazîk gaz ma, elektrîk ma bibirse gurê ma dûn ci. Ma inkira ma yê tedarik kin, inkira von ok zaf meşuxulnîyen, elektrîkun zaf meşuxulnîyen, çarşî, pazar, mağazun, girdun de elektrîk hîn ta nifîne, şo bajar yanî bî tarî, sê vernîyo. Yanî wext bolluğe vîyert. Ey, zaten yen qeda vin tu de qise Hezret Yusuf, hot ser ge xêr, bereket ziyad bi, hot ser feqîrê û hot ser herayî, Almankî tira vin sieben fettige Jahre. Sieben fettige Jahre, yanî hot ser ronîn vîyert, hot ser ronîn. O veya het hot ser qilawe. Çunkî feth hem bi mane qilaweyî diyon, hem bi mane ronî diyon. Yî vin hot ser ronî vin hîn vîyert. Inkî hîn hot ser tengune wo û feqîrê ha ma verd. Yanî o qede ene o edebîyat Qur'an ra veya Încîl di zî na vîyeran, Tewrat di qise Hezretî Yusuf û hot ser herayî ve hot ser tengune, yî vin hot ser ronîn, hot ser ronîn têka mend. Belê. Peki, yanî sebebê çin o? Sebebê gurî çin o? Tabî ez ombazon rê silom ken, hurmet xwu muejnan ra, şiwê pîyornon xêr bo, pîyornon ma weşî yo xêr û silometî Homay cuarin ra pawenî, wazenî. Pîyorê ombazon ma ayîg hê ma gueşdarî ken, temaşakar ezîz ma, heval giranqedr û ercayê ma, ma silometî pîyornon Homay cuarin ra. Hocam, Cumalî Hoca nişken dek, ez kamera xwu qefelnen, ez yid meşxul ib, dima ma çîkên. Ez hîna agêren tu, ti dewam bikir, kerem bikir. Evet, tamam. Pers, çira en gurê hê bên, sebebêk hê bên, meselê hakimiyet dolar a ve barkerdişê servet dinya û hakimiyet iqtisadî dinya û şima ra ez yo mesela vaj, qudret, yanî şerq ra, xerb ra ho şin het şerq, güç, quwet, pere, xwu dun het şerq, yanî ruej vete. Ruej vete, ruejawun, ruejawun xerb, batıya, ruej vete, şerq. O wext en qudret, o quwet xwu xwu dun o heta, ena fir, yanî en kapitalîst iz wazên, yanî harb vêj, ceng vêj, o ma şima diqet bikir, Ermenî û Azerî hone verdê, pîya Qirgizistan, Tacikistan hê verdê, pîyo zaten Sûrîye mahf ke. O Ma zon en qoxê pîyor pê îrade milletona en qoxê nibî, yo qoxo tek ena mintiqa pê îrade milletona nibî, qoxê gaz o, qoxê enerjî yo, qoxê petrol o, ama rê rê en qoxê ser ma onên dîn kên mîyon, îmon kên mîyon, cîhad kên mîyon, tuyun kên gawir, tuyun kên îslam, demokrasî bin mîyon. Ya roje yo Alman yo meqale zaf weş nuşt, mi waşt ez inê tercume kir. Ay hal înternet ra darî wera. In mîyerik think tank, yanî fikir merkezî Kongre Amerîka de zî yanî gir nuşten, ama mîyerik yanî yo meqale nuşt, yo di cumle tê zaf weş ib. Va 40-50 serr ra, yanî ma in xerb, batı, ma menfaet xwu, ma waştê xwu, ma çixar xwu, menfaet xwu, ma pê qîmetun xwu wa uca ma nimnên, wextê ma wazên, yanî menfaetun xwu bîyer xwu dest, ma değerun xwu onun vernê. Mesela enkê tuyun bên autokrat, tuyun bên demokrat, tuyun bên demokrat. Demokrat, yanî îta vun ma pê hê en değerun xwu wa, qîmetun xwu wa, ma menfaet xwu nimnê. Aslında menfaet. Ve inkê Amerîka hînî duşmen iz kena qirbun menfaet xwu. Ene gere ma en qede qebul bikir. Ve ma xerb iz 40 serra, 50 serra ma mudaxale îtê ke bi nomê demokrasîya, mudaxale îtê ke insan hakları, mudaxale îtê ke, ama bütün pîyorê en mudaxaleyê ma, pîyorê en harbun ma aslında menfaet ma û perê ma û ekonomî ma û ama demokrasî enê yo perde o, însan, heq însanun, heq beşer yo perde o, azadî yo perde ya. Ma hê vînên meselan en harb Ukrayna û Rusya, metbuat îtî çiqa çend azad. Aya hal roja verîna gi harb dest pê keş ma zon sebê îtya, pîyorê televîzyon Rusya, basın Rusya, Beyaz Rusya, yanî televîzyon yên Erebî bên, Îngilîzî bên, pîyorê yî qefelnê, pîyorê yên îrtîbat birna. Aye ra ceng, ina ceng, in qoxe, in zelzelek ho virazyo, lerzag, ma Zazakî vaj, lerzag her hetya, inkê ha dinya şonena tîya, qoxê dolar o. Dolar ho hakimîyet xwu kön vîn, wazên vernîyê enî bîr, o semed eneya çi îcab bikirse kên, aye ra ez texmîn ken vizêro awkat Alman id ma xeber de, ena saet id, mi va ti vun se, Müslüman yanî, qoxe va dewam kön, qe mi va dewam kön, çünkü qoxe eger Rus qezenc kir se peynîyê dolar yena. O ay ra en rojawun, Amerîka, Ewropa, inê zî heya îmkon yin est, îmkonon xwu pîyornon şuxulnên ki vernîyê inî bîr ve Çîn riz ena bena yo ders, yanî eger Rus Ukrayna mexlub bibse, cengê Ukrayna vîn kirse, Çîn hin curet nikun, cesaret nikun, hê Tayvan eşur, o Tayvan bîyor, zaten Tayvan parçê Çîn yo. Ay ra ena milletê Ukrayna z heqîqeten en harbid qurbun, yanî ay qurbun boşî boşine xwu rê semed, yanî başqa însonuna, başqa quwetuna, başqa qudretuna hê bên qirbun, yanî qoxe qoxe yin yo, ama yo merdim ard uca, awzik belu kum ard uca no rue, yo komedyen ib, yanî memleket xwu ho kön fedê menfaat dolar, hakimiyetê dolar e. Qoxe, qoxe hakimiyet dolar ve hakimiyet ticaret ve iqtisad dünya kum dest ib. Birinci dünya, o harb verîn, yanî dünya harb cihan verîn, yanî Avrupa ra güç şi hêt Amerika, yanî qoxe virazya. Harb diyin, ma zon ki semedê çiyona, yanî sömürgün, mömürgün, newna, başqa ca de ekonomî kum çi bar bîyor. Wextê rê rê en misal ma vun ti dî, amnun, wextê qedîyon xwu dun hêt payîz ya, tabîat id, yanî yo lerz virazyen, yo firtina virazyon, yo hewa virazyon, çend roj kön derg, heya yavaş yavaş in payîz cê xwu bîyor. Yanî sîyaset id iz mewsim wextê dem degiş bên, quwet cê xwu degiş kön, in qede zelzele ve lerz virazyen. Ma ene in qede bizon. Demokrasî yo, autokrasî yo, ene însan hakkı yo, nizon, ene pîyor bahane, tawê de en gunon çin. Ya. Veng to onin, veng to. To qefalno. Yanî vernîyê perdî Mesela başka hissena peynîye perdî yona qedeya. Tabii, yanî zira, vun, misal ma anqede zun, Ukrayna ha îstîqlalê xwu wazena, Rusya ha îşxal kena, ma anqede zun, esasen dinya, yanî ena mesela, mesele dolar ya, mesele menfaat ya. Mesele menfaat ya, mesele enerjî yo, mesele yanî kum hay. Mankî Cahiz, şair Cahiz yo vate yo, Cahiz me'lum. Vun, êsayê ra say bikiren, êsayê ra şiren ne êsayê. Yanî o çu ma vînên, awo tamam. Ama o çu êson ay ra ki beş şêr o ne êsaye, awo muhîm. Belê. Cumalî hocam, ti xeyr ome, sarî çimû ser ome. Xeyr mîyon de Abdullah hocam, Burhanettin hocam, şon şima weş. Şon şima weş bo. Senîn keyf hal to, saet weş? Çok şükür, çok şükür. Ma ona vîyarnên vun, gurgurî tira yena, teqreqeya dinya ya. La, dewletê Cumalî Xoce de diyor zelzele virazîya. Uca diyor lerz virazîya. Yanî demokrasi. Evet, evet. Îqtidar yîn iz kerd. Ma iz kerd vîn. Dinya vîn kerd, dinya. Wellahî, qusur mewn, in çî mi nêvindena, zanîyo eyar ken. Belê. Ez en bînate de temaşekaro xwu silom yin biyêr. Rocan Lazer, îtya ra silom yê est. Aleyküm selam. Ti xeyr ûmey. İsmail Baytemur. Zazan Sanlı, Abdullah Demir, Abdullah Demir Diyarbekir ra w. Diyarbekir ra w, vun ez a Dersim id, Dersim id inkê. Diyarbekir ra w, Dersim id. Înternet ser ma yewbînû şinasnên, ma taqîb kên. Gıyasettin Akar, birê ma Darenî ra, şewê şima weş bûn, xeyr selamet omê. Ayhan Akın, wî zî semêd Zazakî, semêd zonî qon xwu, zonî kultur, zon xwu mucadele ken. Ayhan Akın, sarî çimû ser omo. Aleyküm selam, xeyr selamet omê. Zaza yo mesaj nuşte, vun dinya ha gêrena. Tîj vecîyena o ruej şin awo. Semed însanîyet, edalet, zulm, îqtîsad çi het ra şino Homa bizon von. Yanî dinya gêrena. Yo mesele Karakuş. Yo mesele Karakuş. En serlewha ma nuşte, maneyê zahir esto, o mecaz esto. Yanî zahiren bêlo dinya ha kum heta şina, yo xetî est, ezmono va gêrena. Allah senî sok xelq kerda, teqdîr bi, o qede şina. Feqet enî gê dinya, ma enî gê dinya, dinya êr kum ho îdare keno, kum ho meydoni de, en hêsekin, en mana ma vun, dinya ha kum heta şina. Êr, yanî dinya bîya sêr yo dew. Sê vêrnîya, bîya sê yo dew. Yanî dolar se bo îtya tesîr ma ken. Ruble tesîr ma ken, perê Çîn tesîr ma ken. Eynî sê yo dew. Yanî ti vajî Ukrayna d, Rusya d yo herb yo, eleqe ma pê çin yo. Yin hê yo bîno kuên kişên, ma eleqe direkt ma zî alakadar ken. Yanî sankî îşte pîyorê dinya herb id, bo îqtîsad xeripîya. Korona ra pê, korona yo darbe de dinya, en Ukrayna, herb Ukrayna û Rusya darbo diyin da burye. De vindir se bena, ma zî tîya enê ser ma kay kên yanî. Enê ser ma kay kên. En bînate hocam İsveç de seçim bîyo. Ma ayê pers, Cumalî hocam. Evet. yo, şima yê sekên, tu rey xwu de kuma partî, ma yê pers. Ma day Sosyal Demokrato. Îtya çar ponc hevî partî estî. Ke in îtya binê hanî haway seçim sey memleket ma nîyo. Îtya 23 rojî yo mudet ti şîn raya xwu bierzî, raya xwu. Yanî yo rejîm rey nidonî, 23 rejîm. Nê, von ma in hawa milet yew roj keyed hepis bikir, hol yew çî nîyo, her kes zona yew, ona ma vaj sextekarê, hîle bikirê, no biney mumkun nîyo. O yew zî dewleta qij a, nufusî ya zî kemî yo. O yew zî her kes, yanî pê yew tenîya çî nêkên, yanî ona zaf masraf nêkên. Mi yew misafir mi eme bi, ma binê çarşi di geyray, û mi va çina tu dî ina çarşi di, in merkezî intiyay di? Va wulay normal ona yew çî yo. Mi va ma seçim tu, yanî binê çî seçim, haway seçim tu etiya nîdî? Va mi nîdî. Mi va bo îtya yo di heb fotoğraf est, ona bes çîyona, pey çevre kirliliği nêvirazîyo, hem ses, hem gürültü, hem zî afîş, yanî afîş iz înson çîken dim ra, mesela ma vaj bayraqo bestên pîya û hîna kişî, ayno milet pay nona ci von la von in çim korî von pay ha non bayraq. Ti korî kî ti na on îtya çîkên. Eger tu arda îtya sen na bigirêna wayer ci vej. Aye ra îtya de ona yew çî çin yo, vun wa kom gore bi nêweş o, komi ka gure do. Wa xwu en 23 rojo, 22 rojon de wa xwu eyar biker, wa ona gore şur rehet raya xwu bid. Bellî cayon de, yanî yew, ma vajî ki sentrumon de, yew ca de ti şuyn oca, ya qariş nêben, sadece ti von kandu yelpa me, yanî ti şîn mir yardım bikir, ez senê awayê nay mir bilgi bid, ew çawn ti tira von, ya tu çî ken, ti gîn raya xwu erzen û şuyn. Tiya ponc şeş heb partî ina ray, aşırı sağ ma vun, aşırı sağ sosyalist, yani sosyal demokrat, aşırı sağ, bir ikinci parti. Ini yani sadece İsveç'e de niye, bütün Avrupa'da yo sorun, yani sorun pîl çina ra in aşırı sağ ma vun. Aşırı sağ ma dir aşırı milliyetçi, ulusalcı îhtiyacı nî. Yanî inî çina ra binê tehlikelî, inî azulur, yanî ay muhacirur, ayno ki hicret kerda, imey îtya, ma vajik semên memleket yin id xirabê virazîyaya, Sûrîye ra û Iraq ra, Lîbya ra, Afrika ra, yanî ti çawinok vê şehîr, ti vunî ti Afrika ya, yanî ti yanî her ca de çî. Mesela binaya ke tey nişen ru, yo tene belkî İsveçli çin, yanî pîyero teber ra mey. Sadece in Asya ra, Afrika ra nîye, çî ra zî, Amerîka, Güney Amerîka ra, mesela Şilî ra, oja ra zî zaf înson mey. In sebeb ra şeş hewt serrû no ra ver in Sûrîye ra mey in muhacir, in sosyal demokrato heq da yin. Yanî senê haway heq da ci, heqî yew İsveçij heqî çina wisa, ew heq iz dîya ay muhaciro. Yanî yasa. Îtya yalnız mesela ona yew çî est, wa nîr şima çî, yew hükümet yew kararname veya yew yasa yew şew nişên ver, 3 serr ra pey ancaq kuena yürürlük. Yanî eğer yew hükümet yew yasa vejise, Hîrê ser, yewna şertê est, yewna hukûmetik mesa ayay uygulamiş ken. Aw hukûmet nişên ayay bid şuxulnayîş. Ayay bid çîkerdiş, ona yew yasa şeklî esto. În aşirî raşt, ma vun, ma vaj raşt, zon ma biney çiw, yanî inî sakî raşt, yanî inî nêwazenî, vun vunî ki di neden estî tîya, yew neden vun vun Îslamîyet Îsveçe de yanî zaf ver şuena û zafî ma vajî ki hadîsê ridîyen ra yên werte û krîmînal rapor vecên, ay raporo vecên vun vun meclis id îfşa ken vun vun bo inî pêro çî, yanî inî teber ra amey, inî no in gurey kerdî û in sebeb ra vun ay heqû hewne peyser bigîr, ma çî bikir, ma inî no xwu ra bik teber, yanî ma dewlet ra bik teber û neden bînin zî, esas neden zî ino polîtîk, ama yewna neden est, ino ekonomîk, ino badena koronaya aslında bütün Avrupa de yew çî esto, emo werte, yew vun vunî ma merdumon, yanî ay vatandaşon xwu ma ha nişîn gure vên û ma ha teber ra muhaciro gênî û aye ra ên aşirî sağ rayên bî zîd. Yo neden bînî zî eno herbî Rusya û Ukrayna ên aşirî sağ da ver. Yanî rayên kerd zîd. Sebeb eno îtya zî, yanî Îsveç id zaf Rus est, yanî vatandaş Rus est. Yanî ti ça şuîr, mesela ma vacik binay ma d ez hîrê çar tenin zona, mesela Rus. Ay her binyad ina way û yew zî inîk in sosyal demokratî bi vera bîyen xwu en hawa don çî kerdiş, îfade kerdiş. Von ma 200 serra, 200 serra zîdî Swîdî nêkewt herb. Pey demokrasîya, pey, yanî hanî pey îdareya ma mey etya, ma nêwazen ma Îslamon diz herb bikerî, ma nêwazen yin teber iz bikir. Û heq yin iz ino, yanî yê zî însonî, yê sey ma in hawa sebeb est yanî. Evet. Belê. Hocam, teşekkür ken. Yanî elan demek ki koalîsyon rên se binê her hal muhacirê, xerîbê yinî binê zehmet virazîyen. Zehmet virazîyen, her hal koalîsyon ona asen ma beyntarê sosyal demokraton û, çimkî sandalye sayısı ile ma ewnîn, moderat est. In aşırı sağ nêvirazên, her hal Moderat Partisi zî tîya köklü yo partî ya. Ma beyntarê, ma ona texmîn kên ama yew çî çin ama her hal durum ona mojnan ra ki Moderat û Sosyal Demokratî pîya yew koalîsyon çî biker. Çimkî îtya 350 sandalye esto. In 350 sandalye ra 173 gîrîya. Eger 175, 176 bibîn se, Sosyal Demokrat û xwu sereya hewna bîn hukûmet, feqet îtya de hîrê heb milletvekilî yin kêm. Feqet îtya de yewna çîz weş virazya, oncî Kurdo ra û Îran ra, Kurdon Îran ra, Kurdon Tirkîya ra, sobne ca ra, Konya ra, ay milletvekilîyon ki xwu na ru ayî vejîyay, ama tira tonîz, zaf yinîz nêvejîyay. Yanî enê yew qisim yinîz zî hol qezenc kerd, ayî ki, yanî înî xerîbû rî bi wayêr destî ayno qezenc kerd. Yanî sey aynûn êdî, ma vaj memleket onay aşirî ayno binê qezenc nîkerd. Evet. Belê. Hocam, ma teşekkür kenî. Burhanettin hocam, tay çî mutefekîr vûnî, en siyasetçî, vûn en meselê Ukrayna Ewropa yo duma, dume Amerîkaya vûn. Enî ser ti vûn se? Ana, enê îtya qebul kên, yanî dume Amerîka wa, yo heta Amerîka gaz xwu rueşena îtya, di hîrê la fiyata vuna mi ra bîren. Hema en harb nivejya, en xet diyên, yanî xet diyêne en hetê serhed, yanî kuzey akımı iki, Amerîka îlla bîlla zuar na enîn ser, ambargo na ro, şima o xet a nikir, o xet a nikir. Qey o xet a nikir? O xet a birse, yanî hîn îhtîyacê Ewropa bina bi gaz Kanada û ene Amerîka nibena. Gaz Kanada û Amerîka ene kerrî yo, gaz kerrî hîrê law fiyat yi vayo, hîrê law. Yo laz nîya, dira hîrê law. Ay ina fir, yanî gera hune îta tesîsatun ruên, hune rafînerun ruên, uca gera enî biçarn ok, uca ra hune tankerun ke biyar îta, dengo fengîye zafî yo. Ayê diyîn iz, zemun Trumpî vate NATO hîn ha qedîyena, Fransa va NATO, yanî zaten hîn sektê mezg kî o gureyê qedîyo, ma Amerîkayicun îta niwazin, Trump iz vaten ma niwazin, ez wazen eskerun xwu îta ra vej, qey bîlax ma hem peron xerc kên. Ama inkê îhtîyacê çin ê, in tehdîd ina fir muet ra, îşte Rusya ha yena, Ukrayna ma gên NATO, het şerqa şin, Rusun iz bînatê yino Ewropa d anlaşma est. Ya arkadaş, Rus, Sovyetler bi vila, şima het şerqa nîn, het ruej, yanî vetişya nîn, şima gera filonca, filonca, yanî ê dewletêk hê vir, yanî Sovyetler Birliği, yanî pa yina, ê dewleton gera şima uca üst ruej nîn, esker nîyar, uca bînatê ma d anlaşma est. Mi Gorbaçov gueştarî ke, heta yo gazetecî Alman tera persa, la va qey şima inî ninişt, yanî nuşte. La va ma inî pîyor xeber de, va hema ew wext Varşova Paktî bi, ma çinê binis. Xeberdayîş ma inir, Varşova Paktî şîyê ra NATO z gera, yanî biqedîyo, o NATO z gera yanî xwu fesx bikir. Ama en gure nikê, inî pîyor ma xeberdayîş ke şima en heta yên. Heta ya roja parlamento Almanya de yo milletvekili, yanî yo hetîyê Îran ra, yo hetîyê zî ki îşte Alman ve partî başkanı, ene çeponî. Ya va inkê Amerîka ba ome bîya, yanî cîron Rusya. Rusya nişê cîron Amerîka nibîya. Va Rusya eger, yanî zerrê parlamento Almanya de, yanî Rusya inkî ber va Meksîka û Kanada de füze run, Amerîkayî jî va vun se. Ama enazik ma hol fehm kerd, heqîqeten Cumali Xoca ho Ewropa, yanî Ewropa hema dewlet xwu ser hakim nî. Yanî xwu ser nişken qerar bîyir. Yanî o İkinci Dünya Savaşı ra yo nîzam nîyo ru, o nîzam yanî ho şîyon tîye, o düzen ho şîyon tîye. Amerîkayî jî enê ra tersên. Ama ez hot bîna texmîn ken, eger en zimiston zuar bîyor millet ser ve vayê virazîyo ve serdê virazîyo se, millet kuena kiçûn. Enê ra tersên, in kuçekotiş, ina fir Ewropa kön di parçe. Ewropa kön di parçe, millet vana îtya sebeb in gurî Amerîka, inkî ra îtya protesto îna dest pê kyo ve Çek Cumhuriyeti, Avusturya, vîzê ne pere, Hannover, Almanya, millet kota kiçûn vun, zaf vayê ha virazîyena, enerjî zaf o bin vay, elektrîk zaf o bin vay. Tabî hema zimiston hema nomo. O, ena duma semed Ewropa, çunkî Ewropa ya rice yo Alman yo kitab nuşti, yo meqale, va bo, Amerîka ve Sûrîye qoxe virazena multecî yon het ma wa. Lîbya d qoxe virazena multecî yon het ma wa. Afrîka d qoxe virazena multecî yon het ma wa. Afganîstan multecî het ma wa. Yon yin het yina ço nişun. Mêrik peynî d vatib, peynî meqale xwu, qedok Ayetullah Xumeynî vat, Amerîka şeyton gird a. Ene yo Alman o nusen. Aynı peynê meqale xwu, ene, in şeytun. Çünkü vun dimon ho het ma wa yon. Îtya ma kêne multecî ho yon îtya, ço multecî Amerîka nişin. 8 milyon, 7 milyon Ukraynayijin ki Hamburg ra biyo vila, şi Almanya ra, Avrupa ra biyo vila, ca çin yo. Yanî însan hîn nişkên yo ca, yo însan bigêr, yo wada kîra bikir, peyda nêkên. Hen ome. Wextê zimistonê inkê ome, yo xet gaz ho Ukrayna ra yon, hema aw nêqefelno. Wextê aw qefelna ser Rusya, Ukrayna zî gaz ci nêdîya se, ay şar Ukrayna se kên? Ay zî gera hone, yanî bêr het Avrupa wa. Ay ra yo doma, yanî doma pîla, tabî yo qisimê zî vun îşte ena dom semed Rusya nîyero, Rusya kota dom, Rusya zî zon eger en qoxe dest pê nibîn se, hete hete yi girotê bi, yanî xenexnên, yanî her ca ra şî kot de, yi zî vun şima dehbê çi nêkên, yanî uca ra ome, îtya ra ome, her ca ome nizdîyê ma, askerî üs nê ru, füze nê ru, nükleer silah ard Almanya, arca, o silah yo ra şima teqnên. Ay ra ez texmîn ken en qoxe hema zaf kön der. Tabî en ara ma hê kom heta şin, ay memleket ma uca qasret ma aw bi yanî. Dinya ha kom heta şina, ma hê kom heta şin. Yo mesele çî bî, Qarakoç bidî. Qarakoç ome yo merdim bi, ez nivon dewê yi ra, yo Mesur amca. Hacı Mesur vajin, Mesur. Înî zaf perê deb Qarakoç. O milet rê vatên, Ap Mesur ha se bena vatên, ma zon ha se bena, ma zon ha se bena. O Qarakoç îflas ke, va Ap Mesur ha se bena, ero va yo oka serdin mir kiren, va wele îz nizon ha se bena. Çi ez te yo var, Şêx Xalid, Allah rehmet xo ci biker, ceneyê çi xonima min a, yanî vistirowa min ya way ci, yanî kênê Mehmed Beg ya. O Şêx Xalid, yêz pere yêz şî bî, o mi va Şêxê durum senî yo? Ona ci va lele, va Qarakuş çarpmış nêkerd, va Qerkuş çarpmış kerd. Yanî va Qarakuş nê va, va Qerkuş. Qerkuş hanî tu dî çi yo ya? Yo tayr o. Yo tayr, yo. Întî Allah rehmê xo ci biker, Allah cayê cennet biker. Ona. Belê. Hocam, yanî ene herbî Ukrayna û Rusya nîyo, herbî Amerîka û Rusya wo. Harb. O herbî sebeb, en herbî sebebî nîye demokrasî û nîye heq însanûn o, nîye heq Ukrayna o. Ene, en herbî de hakimiyet, yanî Amerîka dolar binê hakimiyetî, dinya binê ekonomî zayıf, ene masrefî qeldên Ewropa ser herhalde. Peki, şima yo çî vaj hocam, bo ene millet ay ke ma gueştarî ken wa bizon. Heya zemun Richard Nixon, Amerîka dolarê çap bîn, vera ê dolar altın bi. Yanî yo değer bi vera. Inkî Amerîkayij dolar milyar, milyar, hunzarin, yanî se milyar, hunzar milyar ya çap kên, vera tawê çin yo. Çîn, Rusya, Brezîlya, dewlet gird, ekonomî gird, vin pê en pere tê çap kên, on pere değerî çin yo. Han değer xo konca ra gin, pê Ereb petrol xo pê dolar ra reşon. O bîn pê dolar ra ticaret kön, Amerîkayij, yanî Amerîka ekonomî yi hen qayim nîyo. Ekonomî pê dolar bedawa ha perun qezanç kena. Millet perun ye. Inkî wextê meselan gaz Rusya, pê Rusun bo wextê yo misal bi. Rusun wextê gaz xo va şima pê ruble wa gên. Ruble so 40, yanî so 48 ruble hema bîn yo dolar, ome kot 56. Yanî sera 200 değer qezanç ke. Qe, Çunkî pê peron min a mal hor veşîyo. Ruble gaz, milet gêrena ruble pê ruble wa. Inkî Çîn başte ke Erebon ra va, Îron ra ez va, ê bîron ra ez va, yanî ez şima ra petrol gen ama pê yuan a, pê peron min a bêr, ez peron xwu don. Ha, ene Amerîka, ene eger dolar, yanî petrol û tîcaret girdik binyad ho bin, ene dolar, pê dolara nebe, pê peron bînûna bi, en dolar nafe değer yon war, gêrona şona Amerîka, gêrona şona ben kağıt veng. Çunkî vera ene ne altın öz, vera ene ne yo ekonomîk ene değer öz. Amerîkayî jî semed ene ya, semed ene muhafaza bikir. Ha, demokrasî ken bahane, dîktatorê ken bahane, însan. Ya rojê Amerîkayî ena, yanî ya El Cezîre televîzyon, ya yo televîzyon mi gueşter ke. Ya va 236 serrî o, ma 86 heb qoxê dest pê kyo. Ma kot de. En qoxê pîyornon id ma vat demokrasî, ma vat însan hakları, ca nimen ma mudaxale nikerd. Ama bütün pê in sebeb in qoxon, yanî dolar o, menfaat o, pere o, hakimîyetê ma wa. Ey bir xwu rê bahane. Ez ê însonon ir qehrîyen, ê însonon ir, yanî yo qizim her milet, her memleketê de est, batı demokrasisi, batı insan hakkı, batı eni, batı awo, batı ha semed însonon xwu heq ard. Bu însonon xwu heqîqeten o çuk teber ra on zerred adilane bar kin. Ena o qede ya. Ha, hot bîna inkê mesela en multecî omey îtya, bu nêzik ma gera vîn. Ha, multecî îtya ca vînin. Ama en Somalî kum vis en hal. Yo Ziyad Barre bi, memleketê nid îstîqrar bi, çî bi, va ene dîktator. O Ziyad Barre da ar, hîrî çar heb general, Muhammed Ferah Eydîd bi, nizon kum bi, yanî ê qede ho yon mi vîr. Enî verde yo bînona 30 serra, 40 serra. Lîbya, yanî yo îstîqrar bi, enîn ome, la, maalesef dîn o, îman o, efendim mesela îsqat-ı nizam, îsqat-ı nizam en, yanî êrdîş derg o aqil kêm, ez en qede vun, êrdîş derg aqil kêm. Enî şuxilne yo memleket, yanî vist çi hal, inkê pê lamba wa gêren, Qaddafi. Qaddafi e wext vasa, va ez Afrika diyo dînar non ro, yanî dînar altının Afrika. Mesela aya, en hatta nüsü dînar non ro. En îzin nizon te dînar uca rin, o dolar devre dışı ver. Ama yanî qoxe peron o, qoxe dolar o, qoxe hakimîyet o. O qede hêson Çîn o, Rusya z, en xususo yanî vîze Şanghay diz, yanî ena hone ser vinert, dinya di yo dem newe başle bîyo, yo dönem newe, yo dewre newe başle bîyo, dest pê bîyo ve hakimîyet dolar, yanî en qede dewam nikon, en herb tîcarî ve herb îqtîsadî bo en qede. En herb tîcarî, herb îqtîsadî ma îzin nedon ki yo qutub ene qezenc bikir. Yanî eger ma bar kenî se, adilane gera bar. Yanî Çîn iz gera barê xwu bîyor, Rus iz gera barê xwu bîyor. O Putin iz ya roja yo xeberdayîş ke, van memleket Îslamû şima qey yo bar niwazin? Şima qey ça? Şima qey yanî o cag şima layîq, şima semed aya çi yo cehd nikin, gayret nikin, yo hereket şima çin yo. 57 heb dewlet şima yo caw tekid ne veng şima û ne kilsî şima û ne xeberê şima û ne îtîbar şima û binê bîran xwu. Yanî mesela aya wa înşallah ama ene mazun eger dinya çend qutub bibse, dewletê yanî feqîr ve dewletê yanî mutewassit zaf hema vernime aynir, texmîn ken daha ben hol yanî. Ama yo nokta ez vaj, Avrupa yanî ez sağ ma vaj yanî qomgera veya qomperest. Qedo Cumali Xoce va ma vaj raşt, kelîme rind a. Raşt çi? Ama ma vajin qomperest, yanî qomperest Almanya, qomperest İsveç, qomperest, yanî ez texmîn ken seçimon, vîjneyonî hê ma wa ver, pîyorê Avrupa, yanî en İsveç pîyorê Avrupa ser tesîr muejnon ra, înî ver yên ve çira? Heqîqeten, Mala Abdullah ma hê mîyon, in bajar Hamburg ez a mîyon vîzer ez yo kuçe bîya, o yo mala wiz, memleketlî ma, ma pîya, mi va bun mi esil kuçê Hamburg, yanî vernîyê Bahnhof id, bun tira mi va ma 100 tenon omarin, 100 tenon ra ti çend ten yabancî vînên, şey, Alman. 100 heb ra ma omar di hîrê ten Alman tê bî. Awizik yanî tam Alman, nîme Alman ma nizon. Yanî hen xerîb omo kotê tîya, hem muhacir kotê tîya. Tabî ene huzur îtês xeripîyon. Ama qe Huzur ê tê xeripîyen. Ene adrese Almanu ra vun. Ya vun şima huzur ê bînun mexeripnen. Huzur şima zî xeripîyen. Dinya bîya qicik. Yo ca ti adir eger erzen ci se o adir dimon yo yon het şima waz. Şima eger mudaxale Sûrîye nikerdên, mudaxale Lîbya nikerdên, mudaxale Afganîstan nikerdên, yanî memleketon de huzur bi, yanî yo qede xwu îdare kerdên, ama şima şî ê zerre bi nomê demokrasîye, bi nomê enî ayo şima altyapıyên xerepna, 5 milyon Afrikalı Lîbya d, yanî xeftîyên, xebat kerdên, pere qezenc kerdên, erşawitên memleketon xwu. Ya roca yo mîyerik, ma yo konferans venda ma, muhacir Lîbya sinî hê yên Almanya, yo Alman şib uca, uca sahad, yanî çi kerdib, araştırma kerdib, gêrab ci. O va, nata esîye va ma ra vin, ya ma ete xeftîyên, şima ome ete bombe eşt ma. Şima eşt ma, inkê zî mecbur şima ma qebul bikir. Yanî ez texmîn ken, belka, yanî en fişar, en baskı Avrupa ser omo renayîş, yanî en zuarakî inkê viraze, ekonomîk, îqtîsadî. Belkî ene sebeb ib, yanî Ewropayî zî bêr xwu vatid, ya ma hin hen mudaxale ê dewleton bînon mekir, ma hen îstîqrar yin mexerep, ma hen fitne ve fesade mekir. Yanî tabî kî, qedo Cumalî Xoce va Îsveçî de muhacir zaf o, Almanya de muhacir zaf o. Ama en muhacir iz, yanî memleket xwu qe terk. Barê inîn iz, yanî en hicret, en muhaciret, barê yin iz esta. Şima bî sebeb, şima zî gera, yanî kendi düşen ağlamaz. Şima yanî en qoxê viraşt. Amerîka şima erzena vernî. Afganîstan mesela yo raj Amerîka qerar girot Afganîstan ra vejin. Almanu ra niva ya ma vejên, nivejên, şima vun se. Inkê hête tartışma, martışma, yo hukmat değiş ke, kevin 20 milyar, Alman va 20, 30 milyar pere ma uca xerc ke. Ma qey pere uca xerc ke? Ma semê çine şî uca? Sebeb çine? Ay ra îte yuna heqîqet iz esta. Didî ma vun, etme kulum bulursun. Yanî ene dewleton iz îtibar do. Yanî dewleton iz nimûnun. Zulm eger bibse tê, zulm ken tê, mudaxale ken tê, yo roj gêrona het tuwa. Ya roje yo Alman yo kitab nuştib, vun serwet dariston, yanî orman sermayesi, vun perog ma qezenc ko, ena zengîney ma Ewropa de esta, yo qisimî vun ma şî talan ko, Afrika ma talan ko, uca ma talan ko, ama het bîna en qoxê ma vet, ay hone ho yên het ma wa, ê muhacir yên het ma wa, înson ma nesil nimenda, yo qisimî zî, yanî en esrar, eroîn, seks, şu bu, Allah vun ho ma ra întiqam gön, yanî ena noqta vun. Ho ma ra întiqam gön. Çünkü ma şî uca talun kyo, hone en wahar talun hê yên en heta, o talun ma hê ma dest ra gên, ene de gö întiqam. Ya. Hocam, ma ena mesele Şengay ra ver, Cumalî Xoce ra ez derheq çîz pêrs. Hanî ma va dinya hukûmeta şina. Îngîltere de kralîçe merde, her neyê de ena derim kral ome. Zay cumyerd bise ben kral, prens, prensip, kral, şar. O şeş hot heb dewletu Erebu de zî hezin îlon ke, hezin. Yanî kralîçe merd, kralîçe Îngîltere merd o, Ereb hê hezin nabe. Yanî çi elaqeyê est bînate heznê Erebun o kralîçe merdiş, kralîçe çi elaqe est? Ma enê zî Cumalî Xoce ra pers. Burhanettin Hocam weş îzah kerd. Yanî dinya kom heta şona se, güc quwet, ma vajê ki ay bîno zî xwuna aw heta çarnena. Ama yew qisim eynad kenê, ma vajê ki otobus hêt Îstanbul a şuriz, vona ez hêt Îstanbul a nêşon, ters nişen qoltix, paştê xwu kende, ama paştê xwu bik Îstanbul iz, onc otobus şona Îstanbul. Yanî êr ton çîyon, ma paştê xwu zî bik yin, ma vêr xwu nêk yin iz se, yanî îstiqometê tren kom xet se, ew xet ra ha şona. Tena va mesela kralîçe, esas Abdullah hocam şi çîyê qefelya. Esas kraliyet İngiltere zî, dünya kraliyet toprak Afrika ra, Orta Doğu ra vejîyaya. Kraliyet, yanî ma va çî nîyo, ma ewnînî Roma, Bizans, kral yine, ayî aw çaxon Ewropa de kral çinî bi, Ewropa de dizd bî û çî bî yanî, yanî ona yew çî çinî bi. Yanî pêro nî in terefî Asya û Afrika de bî. Yanî çaxono ku însonetey aw roj la başle kerd ma ewnîn tarîx, dim ra berba şî Yunan, yanî Grek, Grek ra şî ona, aw cêr ra zî Afrika ra hetî Fransa, Îtalya ra û ime het şî het Îngiltere ya. Biney Erebî çî xun çiqas vaj ma Îslamî zî, çî xun ver dewam kenî. Ini her millet de ona ma vaj Tirkon de İslam öncesi Türklük önemli ya. Îron id mesela ma vajê ki İslam öncesi Sasani muhîm a. O Erebon de ver İslamiyet çi yin, yanî aya milliyetçiliğe yin esta. Aye ra ya wayir qral vejîn, yanî wayir Îslam nêvejîn ama wayir qral vejîn, yanî vun qral senî hawa bibse biney zî ma ra. Eke mesela qral Fehd, qral nêzon çinaya, qral Abdullah nêzon qral komî, yanî yin de zî qraliyet ama ti çaxonok bewnî vun ma Îslamî, fakat aw nome zî xuna don cuwayîş, yanî vun wa nesil ma, aw çî verî Îslamiyet, aw çî ma wa vîn nîyeb. Yanî wa awiz in hawa, in çîya wa dewam biker. Yanî qral, semed qral hezin, Yanî ya vun kuyk ma yew, vun Burhanettin hocam ti vun se, en xususi de vin Burhanettin hoca qê. Qral la, qral ke Îslam, qralîşe ke ne, yo tun qazetun de menda pa, va kênê peyxamber a, neslê resena neslê peyxamber, qral Charles zaten biyo Îslam, va Îslamê xwu ho Munich tepişneno, wiz neslê peyxamber ra o. O ay dîyin iz, inkê Osmanlı wextê şîyê ra ma enê xwu vîra mekir, enê en qralî hîr memleket Îngiltere enê nêrwe. Pîyore yin pê Îngiltere wa, enê pîyor dêndar, yanî dêndar Îngiltere. O ena qralîçe. Ez yo mîsal bid, wextê ke Saddam da Kuweyt, qral Urdun qralî, qral Urdun yanî binê wahar Saddam vîce, yanî hêt yi girot. E qralîçe e wext yo vata va, va xwu vîra mekir, tîzik, bay tîzik ma ard uca. Tîz ve bay tîz ma ard uca. Yanî, ma, yanî çi yin? Ra va yanî, Qral Husên ra va. Tîzik, bay tîzik, yanî şima amil ma, ikinci dünya, birinci o harb verîn id, ma zon yanî en Erebun Îngiltere yanî Lawrence Erebun bi, efendim mesela Humphrey casus meşhur bi, Hayatım ve Hatıralarım, yanî o Wehhabî fikrî yanî naqşî yi. Tabi e qralon yanî matem îlan ke ve bayraq xwu ard nîme, eyn pîyorinun, yanî Îngiltere rueniştiş ayne de, îqtîdar ayne de, Îngiltere direkt mudaxil a. Mecbur yanî ayî, efendim, tu vay matem bikir. Ama hot bîna ene de şima ra va, Almanya de inkî in tartışma virazîyo, yanî televîzyonun yene qraliyet mi şîyon ra, yanî çünkü ekonomîk hê darboğazı de ve zaf dewletun başteki de wazen yanî vun ma in qraliyet ra kuên bir, İskoçya kuena bir, İrlanda peynî de yanî İrlanda o şimalî û cinubî yanî benî yo ve in qral iz extîyar yanî niweşî yi zî est a roj îmza kerde nişkin yanî yo ferman yo metin îmza bikir. Enî pîyor milet ha yanî ho bin durbîne milet ha unena tira. O Etmînan Yeni Zelanda, yanî zerrê Îngîltere de dahî millet 50 ra zîyad Almanon va, yanî serra 50 ra zîyad millet qral miral niwazen vonê, yanî hîn republik, yanî cumhuriyet. O ay ra, yanî en qenaat est Ewropa de ki en Charles, yanî heya peynîyê heyatî yi de en qraliyet dewam nikon. Yanî qraliyet hîn dönemî yi, dewrê yi qedîyo. O nê Avustralya, nê Kanada, en Commonwealth vun la, Commonwealth yanî dewletî ki muşterek menfaat yin est, o yanî kraliçe, kraliçe ucez hesibîyen. Ayê Yeni Zelanda wa, ayê Kanada wa, enê ayê, ama uca millet pîyor vuna, yanî qey gera ma, yanî wamdar enine bi, deyndar enine bi, yanî enin ma se ena kraliçe ma nîya. Texmîn ken, yanî qenaatî go îta de Ewropa, Almanya da zavun, kraliyet zaf dewam nikin. Şiyon ra yanî, zerrê xo şiyon. Yanî enqede fom mi kerd, yanî en dewletî Erebo welî nîmet yin Îngilîz, kraliyet, aile, kraliyet Îngilîz yo. Ay ra, tabii, tabii. Yanî, bad Osmanlıya de Lozan de çî de ay sınır pey Îngilizona emey belli kerdiş, o kom oja de ben wayêr vatî, ay iz yin tayin kerd. Yanî yin çî kerd yanî. Ma de zona o. Ma de yanî merdumok imo, pey vate yena imo. Yanî pey vate yena imo, heps himaye kyo, yin himaye kyo, yin kerd. Hatta delege êdî Erzurum, Sivas, sadece Sivas vatek değişken gure xeripîyen. Yanî Erzurum de ay çî yin, naway di çaxunok ser vîyert, henzar, yew esir ser vîyert, ay belgey Îngilîz bî vila, ma ay belgey mi girewt xwu ver ez ewnîyo ci, ay belgûn di, yanî Erzurum di yeb xwu ha çî de, yanî vatey inî di ma çin, sadece wa oja ha ronişto, Şêx Seîd a ver. Şêx Seîd, yanî oca ay axayî, ay beglerî, Wan o, êdî Mûş o, Heqarî o, Bitlîsî, o pêro ha ver, feqet dim ra gêrêna yên Sîwas, cade ra, raya ra fikir değiş ken, aw fikrik değiş ben îşte, mesela Şêx Seîdî yena meydo, yanî aw fikir rey. Cumalî Xoca, ver aye şin, Îngilîz şin Mehmûd Berzencî ya, Şêx Mehmûd Berzencî. Berzencî. Vun bîren vun bo, şiyo ra vun ha şiyena ra, ma yo bar iz bid şima, xur bîren yo bar bîren. En yanî şerq Firat ra heya Süleymaniye ez ma don şima, şima xur wahar yo letî bîyen. Şêx Berzencî destî nîgir vun ti necis vun, ez dest vun necis asa. Erebun uca xur aqil vejîye, yanî dest da ci, yanî yo bar girot, yo lete girot. Yey yew eldîwen kerd xu dest, destîn tepişt va şima necis, aw ayet wen, yew çî lapik kerd xu dest, lapik kerd xu dest, û dest yinik tepişt, yin va demek şima layiq nînî. Çünkü o Sewr Antlaşması, yanî o anlaşma Sewr, yanî barê Kirdun iz bî. Ama onî he nişkin siyaset bikir, çi bikir, tu imtiyaz girot. Imtiyazê çin e? Îngilîzun tira va, va ti xilafeti daren we. Çünkü xilafet sembolik yo güç dên Türkiye. Yanî xilafet daren we. Harf ti degiş kên, yanî tarîx ra irtibatî ti birnên. O ay hîrin iz ti red mîras kên. Red mîras, yanî tawidê min û Osmanlı pîyer nivindon, ew yo dewlete cumhuriyet newo, on takvîm makvîm çî Kemal pîyor qebul kê, Mustafa Kemal. O yin iz da ci, inkî bo Almanya, yiz harb id mağlub bî. Ama Almanya anayasayın henüz vun ma waris birinci imparatorluk, ikinci imparatorluk, yanî Reich vun. Ma waris aynı. Ay ra wextik Sovyetik yanî şiya ra Almanun bi istinad ay 800 hunzar Alman, yanî asil, Kazakistan ra, Rusya ra ard îte ca da ci, wahar aynı ucez vecî. Inkî Türkiye qe nişkena doğru dürüst wahar Tirkun meselan ay Yunanistan veya Bulgaristan veya ceyun bînun vej, çünkü ti red mîras kyo. Tu vat, yanî ez waris Osmanî nîya. Tu waris Osmanî nêse, en mesela en qeyde, en ki en edebîyat, medebîyat rê rê semed pazar zerrî ya, qehremanê ken, hemaset ken, çî ken, uca reddî mîras kyo. Reddî mîras kyo. Hocam, en yona mewzû, en yona mewzû. Ez enêz persî Cumalî Hoca, Hoca ra. Semed kralîyet, kralîçe cenazeyî o welîahd newe ra bi krali. Semed enî pê perû tirkû 128 milyar xerc bî. Yanî mesela Ewropa de yanî nibûn en pere, hem ekonomî zayîf o, hem yanî yînî in qede semed enî yo tenkîd nivirazîyen. Eke, yanî virazîyen, virazîyen eke dinya bineyna ver, tu va, Burhanettin Hoca iz va, 120 serr û no ra ver, 112 serr û no ra ver, 112 serr û no ra ver, Bediüzzaman xutbeyê Şamîyet von dinya bî yew qerye. Qerye tabîrî, yanî küreselleşti artık, sebebûn ya iz vûnû, yanî vûn, hîn in zamûn şima nişîn sey zamûn ver, ton çîyo bid ver, şima vaj vajî kî, ma îlla sey ver in hawa çî kên, vûn, dinya bî yew qerye, in teknolojî, yanî dûr kerd nizdî, her çî çî bi. In hawa çî est, mesela ma ra zî 13 ton vil şîya, gul şî oja. Yanî memleket ma ra zî 13 ton çiçek. Yanî gul berd, ma berd oja, yanî Isparta in serîyer xeftîyaya. O çêrû gul, yanî ma vaj Hollanda zî esta, çiçek berdî. Ini, yanî dewletî eyro, ez ina wa yew tabîr vaj, zerrê parantezî de şima tenzîh keno. Yanî ti kom çî bikerse bîn pîyerin pîs. Yanî ona ti vaj bîn yew tenîk yew bîn xwu nîherimna û çin yo. Feqet awê xwu gên don sawan ay ra, aw gên sawan ay ra, aw sawan ay ra pey çîyon yewbin çî kên. Yanî heto ma inkay ton çîyo tarîx id, mesela ma vajî kî, ton hukimdarî mey, ma çawino ku înîn heyat yini, aw dönem id bîle yin heq huqûq ver tepişt. Mesela yew Nuşîrewan. Ma ewnî Nuşîrewan, yanî ti bewn dönem yey, ne yew teknolojî esto, ne yew çî esto, feqet înson bi heq huqûqa yen îdare kerdiş. Eyro pêro, pêrin aslında cil dizdey xwu ra vetî, cil, ona enî cil elbîsey ma vaj siwîl day xwu ra, aslında pêro dizd. Pêro yin dizd. Yew şekil id, feqet cil dizdey yin ra nî. Aye ra in batı diz, von artık in İsveç iz von. Yanî kraliyet artık in sembol iz wa hawa nêw. Mesela etiya, çawino kral ra behs ken, kitabon in hawa nusen. Von yew hüküm kral çin, sadece sembolik. Ma etiya kitabon, çawino ki hanî îdareyê îtiyay nusîyeno, sosyal devlet mesela kitab id, vêr kralî von sembolik. Yanî kral yew çîyê çin. Ed İsveç id çin. Mesela etiya ez Mala Cumalî Hoca. İsveç do, İsveç o, etir vajî, mesela Norveç filan, ê zerrûne, ne Norveç, ne Hollanda diz kral o, İsveç ay zon, Norveç ne zon. Uca sembolik ama ene İngiltere sembolik nîyo, yani barış, ya kraliyet. Barış, yani savaş, sulh, savaş, cumhurbaşkan, başbakan atama, görev, meclis, yani o yetkiyi est. Îtya sembolik o. Yani yavaş yavaş yê z vun, in İngiltere z, ay bînî z vun, wa sadece wa sembolik bimûn, wa dest yê çîd nîyeb, meclis ser nîyebû, yani hüküm yê wa parlamentoy ser nîyebû. Belê. In hawa zaten çîz va, in newek, in İngiltere de mo, in iz va, artık in serro ra pey va kral biz va pey seker hîn. Yani ama ti pawenî. Yo mêrg, yo tenî pawenî. Ti dim ra ben kral. Millet ene îtya zaf behs kên, yani mi zaf televîzyon İngiltere ra gueştarî ke millet ma nişkên peron elektrik xu bid, yani en masraf, en israf ez fehm ke millet, yani fayda ra zaf ene millet daha zaf tira nefret kerd. Yani inkî hot rojî, heşt rojî aya cenaza uca ra ber uca, uca ra ber uca tarîx, yani Almanya bad ikinci dünya, yani harb diyin ra pê, yani en tedbir pîl güvenlik, yani ene ser girot, yani bêrên definen merda şiya uca ra ben uca, uca ra ben uca, millet mi zaf gueştarî ke, bunun aynı şey peron elektrik bi, nuweşî bi, ilacın biyar, yani en masraf, en pere semed ene xerc kên, yani millet yo ters tepki bira. Tabi, ino raşt o, ama ma de zî mesela comî şeyiş pey jeta şîn şuir, pey uçağa şîn şuir comî cuma namazı biker. Yani inî artık dünya nesla newe inînû nêwazena. Vun ma o, inî gazetecî, politikacî vun, yani bütçe, mesela ma vaj êr ma dir heşt aşmûn di, heşt aşmûn mîyon, ê ma zî 3 milyar pere xerc kerdî. Ama millet nişyena çê xo bido. Yani sadece kraliyet tene nîye. Zaf kral est, nomeyên kral nîyo. Yani yin nomeyên kral, belli. Yani ine ti zonî ki çiyo. Fakat eyro ma vaj Erebiston de, demîn binêne ver tu va, mesela İran, çina ra İran vejîya vet teber. Venezuela ra pey Erebiston, Venezuela dünya petrolî sera 17 Venezuela vera. Dim ra 14 Suudi Arabistan, 12 z İran. Mesela İran dünya petrolî de OPEC id vateyê bi daha verî. Se kerd, in çî, İran, mesela êro petrol dünya de çî vateyê çin. Ama İran her roj 3 milyar varîl petrol vejen. 3 milyar. Ine ekonomi olarak nêwazenî ki, yani ine çî bu. Ine verku, ayer ambargo non ru, pereyê yê monan o pey dolara nişin çî biker. Belê. Hocam, çî temaşakar ma sêr ma kên Ahmet Pamukçu, Facebook Osur, Süleyman Ertuğrul, Hasan Bingöl, Zerweş Deza, sobna Servet Yiğit, sobna temaşakar ma kera çî nusên, mesaj nuşt îtya, ma teşekkür kên. En bername ma Zazakî, maqsed en bername ma, ene yewin tay bun Zazakî zon. Aha ma xeber dên, siyaset ma xeber dun, siyaset Türkiye ma eşkên pê xeber bid, siyaset dünya ma pê eşkên, ma felsefe pê dun, xeber, pê Zazakî felsefe xeber dunî, pê Zazakî ma sosyolojî xeber dun, pê Zazakî ma mantiq xeber dunî, îlahîyat, behs îlahîyat, tarîx ma xeber dun, coğrafya ma xeber dun. Eg ma eşkên xeber bid se en zon hem iz bayk zonon o. Aye ra, yani Ma hevalû xwu ra rica kenî, sokin qede en yo îmkon, înternet ser îna bernamû virazî, o, yanî tirkî ma tim xeber dûn, hîn ma bî mird. Yanî sobna zûn ma xeber de, ma tira bî mird, yanî ma zûn dadîyê xwu xeber bid, daha zî weş o. Eke mo, sankî ma hê kê xwu de, ma xwu zûnî ma mayê, ma hê zûn xwu xeber dûn. Ene ma qeyl yo nimûne bo, ez yo yo wext vînen in sosyal medya, yanî meselê zazakî o tirkî vûn. Pekî sebe? Yanî ez nimaj ra behs ken ama nimaj niken. Ez vûn rece zaf o ama rece niken. Yanî ti zaf vûn ek zazakî weş yo zûn, hol yo zûn se, bernamû xwu, yazî xwu, nuştê xwu, her çî xwu zazakî çî bike ke en zûne gonî bimûn. Ege zûn îlacî ye, okey ye, xeberdayîş. Tu zûn xwu xeber de se en zûn gonî mûnen. Tu xeber nidî se, sek tu ok vernêk, o zûn miren şin. Enî zî ma, enî yo, Yo hîkaye şima rê vaj. Belê. Vaj, yo qazî di yo merdim ome va Emr merd. O di şahidê zî ard, yanî malî mulkî bîyo, di şahidê zî ard, şahid adil. Zonayê, yine şehadet da, va Emr merd. Hesen merd mesela. Û Hesen xeberdar bi, ome, lez ome mehkema. De va nimerda, ez a weş. Qazî va la di şahid adil ome îtya hê şehadet don, ti merd. Ez inkê şehadet di adilon qebul bikî, ya ênê tu qebul bikî, ti yoy. Ma inkê îtya bo di hîrê şahid, ma ê di xeber de, ene zon. Ene lehçe mehçe nîyo. En çar, ponc, evun de ponc, şeş ser vercî beşya unîversîte, ez unê kar kin, îna bînatê xwu, vun zazakî pê mesela edebîyatî, kultur û tarîx xeberdayîşî vun çî nîyo. Nivecen vun kelîme çînî. Mi tira va o qeder nîyo. Sey şima nîyo, şima xeber nidonî. Tu xeber nidê se, ti nîyozun. Yanî ti... Ero va şima nizon diye çin yo. Yanî vaj ma xwu nizon, ma nizon xeber bid, ma nişken xeber bid. Qey çin yo, her kelîme est. Kelîme ke Tirkî ayik teber ra girewti, tira nîyo vec. Ma daha zaf, daha çi. Eg yo zon 3000 serî yo, eg est se, en zon pê her çî. Aslında, Abdullah hocam, şima daha hol zon yew, eke enîno ke înkareya Zazo kerda, yew ters yin girewt. Ters zino, yo, Nurettin Topçu vun, vun ma yew qij yetîm, ma yew qij, o ma dadî babî ra remnay, diznay bêrd. Vun ma bêrdî. Ve yanî mîsal, Osmanlî û Cumhurîyet pey in mîsal ya don. Vun ma dadî babî ra remnay bêrd, dema hema ma qijî bi, yanî ma gerguş î. O vun ma çim xwu kerda, ma ay dadî babî zonay. Aynok ma diznay bêrdî, o ma ay dadî babî zonay. Vun dim ra ma biney wend, o ma ewnek wulay, yanî sifet dadî babî inî non çin ne, yanî inî ne merhemetî babî, ne şefqet dadî inî non dest. Inî tim ona yew çîye, yew boşluğeya dadî babî virazîyena. Vun ma wend, wend ma binê ma ewnîyay ki lela inî dadî babî ma nî. Ikay çî zî, Zazay zî tonun çî yin, mîras yin kerdib hêgay xwu, vatên mesela Kemal Sunal fîlmî est, apê vun, vun in mal min o, mal babî yê o. Kemal Sunal dim ra vun, vun wulay in mal babî min o, dest ra gên. Ikay çî, kultur, tarîx Zazûn ser tun wayer vejey, ikay ewnînî ki ha Zazay pê hesîyay, wulay in ayît yin o. Aye ra inkay yew ters gîrîya. Ini zî, yanî ma tirkî vaj 74 ra pey, yanî serra 704 ra pey, 1974 ra pey nişt ru en hawa yew çî kerd. Va en kirdkî, mirdkî çî pê zazakî bid vîn. Oca ra gîrya, bad îhtîlal Kenan Evren ya daha yew programa, daha kitabon de, daha dergîyon de, daha çîyon de, daha nuştiş vila kerd va, yanî Zazay çin. Feqet Zazay dim ra in UNESCO wa zaf dayê bikir, UNESCO çawono ke va in zo zon Zazakî yo, va ha ben vîn, wa in zo wa nîyeb vîn. Çawono girewt lîste, îşte mesela oca qerfîyay. Zazay, heto ke mesela umîd mi çinîye be, ke umîd mi virazîya, hîn in zo vîn nîyeben. Çina ra vîn nîyeben? Ma pîyerin hîn elfabey xwu musay, ma hîn pey elfabey xwu na ha mesajo nusên, ma ha deyrû nusên, ma hanî mektubû nusên, ma hanî kitabû nusên, ma hanî rîsalû nusên, ma hîn û ma hanî programû kên, ma sosyal medya de, ma hanî televîzyon programû kên, ayîk von vunî. Yanî mesela tewinîn hanî program kên, von vun Zazakî ha bena vîn, Tirkî vun. Ya ti Tirkî vun, Zazakî ha bena vîn, Zazakî çi îlgîyê tu est ku, çi eleqeyê tu est? Yanî ta Tirkî qal kên. Ti vunî ki ez Îngilîzî vajo, Tirkî ha bena vîn. Ez a Îngilîzî qal ken. Ini artık hîn ma hetok ma ra biyero, hetok ma ra biyer, ma gerek ca bid zon xwu, ma nîday zonon bîno, ma pê zon xwu na qal bik, ama îtya de hema noqsanêya ma, ma 4-5 hezar serra in zon ma dêaw kişt, yanî nêverda ma vêj ver. Aw ri ra, yanî êr ma ewnînik, ya enay ra tersên, eger Göbekli Tepe, ma vajik ay cay bînon de, tarîx ena millet mojnen ra, çewna nêmojnen ra. Çawonok şuyn mixaru, çawonok şuyn ay çîyo, aye ra hîn nîşîn çî biker, vun vunî şima ya lehçe mehçe, yanî eger lehçe se ti qey zon mi ra fehm nîkin, qey ti zon mi qal nîkin, nê hîn yew siyasî görüş. Yanî ez ay zî yanî çî nêken. Gerek ki cidî nîye. Hocam, yo çî vîyert ez ay persî, eka mîr bi merak. Ma Îlhamî o gueştarîyê ma ken. Îlhamî Çağrı Tekin. E tira pers wa uca binus. Tirkî vun üvey anne, Zazakî ma vun se wa u binus. Wa kopya medyen. Yalnız üvey baba Zazakî yê esta çin ya, mi çe mi vîr. Esta. Üvey baba da esta, üvey anne da esta. Kelîme ma tamam. Kek min o. Hocam. Üvey baba mi vîr nikot. Hocam. Üvey baba, üvey baba ben zirbab. Zirbab. Evet. Ha, bon nişt. Nişt. Çina nişt? Damîrî. Ma vun damîrî. Ma vun damîrî. Domrî. Binê, hocam, Fariskî domrî çine, vun se? Fariskî domrî tu vîr yena? Domrî, ha, zen baba. Zen baba. Babanın hanımı. Belê, belê. Demek ki veya yuna vate zî ki Osman, mader natenî, peder natenî, mader natenî, peder natenî. Yanî aya deyka, yanî bedên tu yê yo nîyo. Ti bedên Ama bo îtîyad heqîqeten Zazakî da mîrî, bo day mîrî. Da weş. Yanî hend ona yanî da mîrî. Yanî zaf weş. Zon ma, zon ma weş. Damîrî honc kîbar a. En Tu va Awi zirbak yanî. Zirbak. Zirbab. Vey baba ben zirbab. Zirbab, belê. Hocam, ma mesele Şangay, muhîm yo mesele ya. Çunkî dolar çin o, êr dolar çiz pîyasa di gêreno, en dalawerê dolar çin o. Enî ser ma gereka binê vindir. Mesele Şangay iz ma hîna hefte, êr ma güya qal kerdîyen. Îna ma parantez ka, mesele Zazakî ma binê qal kê, kot mi vîr. Ez hîna kera îstîrham ken biro ra. Sok en bernamo gonî heval ma kên a, wa Zazakî qal bik. Mesele, ma mesele xwu Zazakî qal bikir. Mesajî xwu çok şükür. Enê ra 6-7 ser vercu, mesela mesajû hevalû ma tirkî nuştîyen, nîyoxtên binus, vatê ma yonliş nusên, heval pîyo musê, nuştiş musê, ama xeberdayîş hema gurê ma est. Yanî ma gereka zon ma Zazakî yo, ma gereka mesele xwu, ma xwu de zon xwu qal bik. Ma inkê xeberdayîşêk, ma xeberdayîşêk kên, yanî yo behs meselan, sîyaset dinya ma va ma yê kom heta şin, dinya kom heta şina. Yanî behs harb ra ma girot, behs padîşahê Îngiltere ra, Brîtanya ra ma girot, padîşahê, Zazakî qralîyet bin padîşahê. Padîşahê ra ma girot, o en sîyaset dinya, enê ra ma girot, yanî çê yo kemonê ma çin yo, yo kelîma ma ci niginê, yo ca wextê ma xeberdayîş kên, ma yo tengone noncên, kelîmê ma zaf yê, xezîne qayim a, pît a, xuert a, ma zengîn, ama însonon ma kelîmê xwu nişuxulnên, nizon, wext o nizonayîş xwu, ena fir fatureyê yê zonê di vecên, yanî sankî zonê di kelîme kemî. O qede nîyo, zonê di kelîme îla maşallah kelîme est. Yo yo çîn ma, mi zaf kelîme mi deneme key. Yo yo xusus ma semed qica, tirk vun çocuk, ma belka şeş heb kelîme ma est. Ma qic vun, ma put vun, ma lawik vun, nizon ma kur vun, ma çinê vun, ma çinê. Yanî şeş heb, ponc heb kelîme est. Yanî bayk riz ma vun, bayk ma vun pî, bizonam, baw ma vun, bayk vun, pî vun, het qara, çi, Palî ê zerrun meselan, pî vun, heta pîyerd vun, mard vun, dayk vun, dî, heta, mayê mi, daykê mi, mardê mi. Heta Tewrat ti zî pî vêren. Pî vêren. Pî kelîme zaf, yanî, kelîme zaf verîn a. Zaf verîn a. Yanî Tewrat esas metîn yê dî pî vêren. Von pî Îbrahîm. Mesela pî filon kesî vêren. Yew zî, yanî mintiqay ma, ma inî ser gon vindir, Pali, Şêx Selhedîn Efendî mi, ez yê hetiz yew aşm keyê mendo. Yê sebeb wendiş mi bi, çawino ki min Qerebego, min key ma di vindêrtin. Pîrîk mi Sofî Îsmaîl vatin ma di serrî nîyê mi tîya en wada di min. O yê aw çawina qijî bi, yê vatin ma Pehlewî. Ma Pehlewî. Mesela mi na qal yê ra 20 ray mi eşnawita. Mi 20 ray vatin eslê ma, ma Pehlewî. Mi zî vatin qey von ma Palewî. Fakat aslında Pehlewî nomeyê zî Pali ra wo. Çimkî Pali Pehlewî yo. 5000 ser tarîx yê est. Pali ona yew ca nîyo. Heta Tewrat iz, mesela Pali noma olarak vêren. Yanî en, ma ona çî ken, yanî ena mintiqay ma çîyon di, mesela şuîr aya qelayê ser, aw tarîxa tey ha ser o kitabe. Ha, ino dim ra 3000 ser ino ra ver mesela ma vajî ki mo nuştiş. Feqet ina mintiqay Zazo qismen teber ra me, ama qismen zî, yanî esas yin oja. Yanî cayên oja. Karargah yin oja. Ya ayg ome tesadüfen nome, îca Zazê bî. Ya ma, bî mesela, ayr ome. Mesela Aşm Şad. Ma Aşm Şad, ma dir kerd, vîn, çina ra? Mesela xiraba, ina xirabaya çî nîye. Oja ti çawino ilk mesela dewleta Zazayo şehirleşme oja bîyo. Iket ew ca yiniz, qala yiniz esta. Şew Şad. Mesela ma vun Aşm Şad, ini tarîxi de nîvîyerên, yanî pêro hedîsey çî ina mintiqa bî. Yanî in dim ra biney hêt bawerîya, biney hêt sîyasetîya, milet oncana yew teref, sankî ma ay ver oja, ma dim ra mê oja. Nî ona yew çî çin yanî. Yanî ma aya mintiqa, mintiqay ma ya, o ma oja bî, ha, teber ra zî înson mo ma mîyo, miletî zî mê ma mîyo, o Zazay esil yew mileta, heta mesela Egil, ev vun ay tarîx rind çî bigêr, ay pêxembera ojay, o Egil diz ti bigêr qay Allay bîye Zazakî ti yew înson esla nêvênê. Yanî yew înson, yew tenî, yew tenî ti vajik ez yew tenî, ez zaf ray şîyo mesela. Ma önîn tarîx ojay 11,000 ser. 11,000 ser. Çawano ke Zülkif Nebî, Elyesa pêxember, Harun Nebî ya ojay mesela. Qebir yin arda lewe, çend ray şîyo. In çîyê ra yew qalkerdiş, ma biney nî ser in nuştox ma in hawa yew çî virazî, yew ajanda virazî. Biney in gencûn ma, in wendoxûn ma, ma bid ver, yanî wa metnûnî Zazakî binusî û ma vajî ki 3 deqey, 5 deqey wa kom hol Zazakî qal keno, çî keno. Mesela ma vaj en xususut Fransa de yew kanal est. Ew kanal, kom hol Fransizî qal ken, sürekli ew kanal ayîr xizmet ken. Ma zî in wendoxûn xwu rî, in nuştoxûn xwu rî, in xortûn xwu rî, inî kanî mesela ma vajî ke te ha zûn Zazakî ser talîm terbîye vênên, ayî bîrî in ekranûn de ma yin dawet bikerî, ma qîmet, zaten ya ma r qîmet, ma ra pey ya monên, ma yin bid ver û wa yê in xususî de heqîqeten bizonî kî, yanî çî yin iz erjîyaye yo, bi qîmet, yanî ma dest id baxir çin, kuemir çin, ma dest id elmas est. Yanî wa ço nêvajo ku dest ma de elmas yanî, dest ma de kuemir çin yanî, ona çî çin, paqir çin. Zon ma elmas yanî ma rê. O awik qîmet nêzon we xwu ha pê paxir ra gêren, pê kuemir ra gêren, awo xwu rê çî yew yanî. Yoksa wellay babî ma zî, dadî ma zî, ma ez babî çew, dadî çew re çî nêvon, ama ez babî çew, dadî çew zî, babî dadîya xwu ra cor iz nêzon. Ez qîmet yin herkes re cor zon, û ew wayêr yin iz vejîyen yanî. Mala Abdullah, Mala Cumalî. Hocam, yo sual cevap est, en sual en qedet. Mi gueştarî ke sual in ke ez çinê vayse, ez gera enî şêr pers, yanî hona hefte cewabîya bid, yanî en hazar o hazar çi irtibatîn pîya est. O, gerçi zon Ewropayîjon id Hazar Denizi nivin Hazar Denizi, vin Caspian. Caspian iz nome Qezvîn o. Qezvîn ti ya roja şî la, nome xwu o bajar ra gön. O Qezvîn. Heta yo ra yön mi vîr, Haydar Aliyev û Xatemî, yo Hazar Denizi yo konferans id Xatemî va Behrê Qezvîn. Yanî Qezvîn, Haydar Aliyev va ne nomeyê Qezvîn o, Xatemî gêra va bütün Avrupa lîteratur bun tira Caspian. Caspian Qezvîn a îşte. O yi vin Qezvîn, Behrê Qezvîn ve Behrê Xezer, Deryayê Xezer. O aman hazar ma wo, hazar uje, çi irtibat pîya est, ê ombazî ra ez teşekur ken, ama ez gera bun tira, yanî inke çinê vayse, sihet, yanî durist nibin. Ez gere hêfê, yanî yo tehqîq bira. Aslında ez ina wa çi ye, oca yo Hazar, kuy Hazar esto. In taraf ewnîyon Keban, o taraf iz ewnîyon Gul. Ma von Gulcik, Gulcik. Gulcik. Ma von Gulcik, ma nêvon Hazar. Ma von Gulcik. Gulcik, yanî küçük göl. Küçük göl, guela qicik. Ha, zaten o ke, fakat ke, Zazakî ke, yanî aramet qicik. Evet, ina da êdî Türkiye von Gölcük ya. Ayaz ma ra gîrîyaya Gölcük. Mesela çi, in taraf von Gölcük Gölü, çi ya? Tu de deprem bi Gölcük, deprem bi. Aslında o nome Tirkî nîyo. Inke mîyon Tirkî eşîyeno 500 heb kelma Zazakî ra bî nomê Tirkî. O ma hîn tersên yin bidi şuxulnayîş, ma vun la nî Tirkî. Ya o ayî Tirkî nî, ayî Zazakî. Yanî Tirkî, ma vacî Tirkî, evet, zon Tirkî dim ra vejîyaw. Yanî Tirkî yew zon qedîm verîn nîyo. Eger şuir Ergenekon se zon yin, in zon pîya yew çîyê çin yanî. Asla çin. Ez inay vaj Abdullah Hocam, aye ra ma vun Gulcik, yanî aye zaf iz hane vun, aye ra ona vun, fakat nomeyê ay kuy nêawpa hîn Hazar Dağı, Hazar Gölü. Evet. O çi, yo çi ya vaj gêl Zazon ke ma gueştarî kên bun mi ra, yanî en vatê peyxamberî o. Ve en vatê peyxamberî, mesela peyxamber aleyhissalatu vesselam bun, "La terğebu an abaikum fe innehu kufr." Îta ta kafirî bi mana nankorî ya. Çünkü kafirî her zaman inkar Allah û peyxamber nîyo. Kafir îta bi mana nankorî ya. Bun deykon, baykon xwu ra rî xwu a meçarnîyen, ena nankorî ya. Çin o maneyê? Yanî zon deyk bayk, adet meşru deyk bayk, gelenek o, adet o, pere o, cuyayîş o. Yanî o mîras deyk bayk ra mend, wahar ê mîras vej mîras meşru, mîras o, tabî yo guna, yo xeta kerda, aya yo ve yo yonişî esta, çote esta se, aya çote merdim o xwu nîyon. Ama "La terğebu an abaikum fe innehu kufr." Ine yo ca binusyen. Deykon, baykon xwu ra rî xwu açarnayîş, zonyen ra rî xwu açarnayîş, o ferhengên ra rî xwu açarnayîş, yanî kufranê me, reddî mîras kerdiş, ine nankuare ya, nankuare. Nankuare înson bena kufr iz. Ay ra Muhammed Îqbal yo vateyî est vun, "Nezd molla munkirê heq kafir est. Nezd men munkirê xîş kafirter est." Ena şêrê Îqbal Lahurî ya. Vun ti malay ra pes kum kafir? Vun ayig Allah peyxamber inkar kon, aw kafir. Evan tu mi ra pers kum kafir, Îqbal vun. Aw xu inkar kon, wu daha kafir. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Hocam, weş yo sohbet şima viraşt, mi lezzet girot, mi îstîfade ke, teşekkür ken şima r, Burhanettin Hoca r, Cumali Hoca r. Înşallah hîna hefte ma hîn binêna, hîn sezon ome, sezon bername ome, ma hîna hîn daha zîyed ma emeg dûn ci, ma en bername virazên. Ma temaşekarû zî tera zaf, zaf teşekkür kenî. Mesaj nuşt, Çermugî de mintiqeyê Hesaranî de esto, ez vano Hesaran zî Hezaran o, ina texmîn bo. Ma pîyorê temaşekarû teşekkür ken. Nihat Ateş vat iyi yayınlar. İsmail Baytemur îtya mesaj nuşta. Mesaj nuşt. İlhami Çağrıtekin, Bozyiğit Ali, Ahmet Pamukçu, Hasan Bingöl, Ahmet Abdullah Demir. En yona Abdullah Demir. Yo Çolîg di yo Abdullah Demir ma est. En yona Zaza Sanlı, Sobna ez heval ma pîyorin ir teşekkür kên. Şew hîn bî şew, hîn şond, akşam ir ma vûn şond. Şond şew. Gece ma vûn şew. Ma hîn eşkên vûn şewê şima xeyr bi, iyi geceler. O mana. Şewê şima xeyr bo, Homa silametîye xeyr bido. Selametî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmetullahi ve berekatuhu.